on va faire un petit résumé de la bourse de cette année, qui avec une météo n'est pas très clémente et le fait que nous ayons changé de date, puisque d'habitude nous la faisons le 3e week-end de janvier, cette année nous avons été obligés de la faire le 4e pour des problèmes de réservation de salles. Et c'est vrai que bon, nous avons moins d'exposants par rapport aux années précédentes. On en a environ une trentaine de moins, ce qui n'a pas empêché quand même que malgré les intempéries, on arrive donc à fidéliser et les exposants et les gens qui viennent à cette bourse, les visiteurs. Donc je crois que le bilan finalement ne sera pas si mauvais que ça et on est content et je crois que les exposants aussi.